Sulang e Mister Tellames, e sus el mo er a rechad er a Belau el rokui, ngar er a isel me a ngar er a ikrel el orrenges er tia el program er chelecha el sils. E ngak a di mle me soak el announce el mo er a beluu, me se ngar er ngii a kim celebrate er ngii er a bek el rak, e ki omekedong er ngii me se ng Police e Law Enforcement Week. E tia blechoel ngar er ngii el program er a sei kid el May 15, sel week of the May 15. Me ng chelecha el rak ng start er a May 9, e mo merek er a May 15. E a moktek er tia el recognition a mo er tirke el bulis el uiak uchei e milengkar, e either te dirk kei a lechub e te kuk mla merael er a delongeled, me tirke el ulureor e kuk ririid a klengar er tir el ua el tulureor el bulis. E dirrek a mo er tirka kid el bulis el dirk melemolem el mengkar, e sibil a buai er chelecha el taem. Me ng sei kid el recognition a kim ngar er ngii, e ngar er ngii a proclamation el bo loltobed er ngii a president er chelecha el afternoon, el ua lolterekokl aika kid el tekoi el ktilu. Di ngak a di mle me ouchais el kmo sei a blil a rebulis er sei kid el May 9 to the 15th, ng open house, e ki kmal olengit er a rechad er a beluu me a lsorir el bo lesa a blil a rebulis er kid, bo lues a ikel dongu er kid, bo lues a rebulis, e mkuk mesa a blil a rebulis er kid me se ng ua ngerang. Me ng sel activity er a sei kid el Sunday el mo lmuut er a Sabadong er a 15th, e ng start el ngar er ngii a 8:30 sei kid el Monday, a mo er ngii a ki mo mekedong er ngii me se Blue Morning Prayer, e mo er ngii a formation er a rebulis er a medal a blil a rebulis, e dirrek a mo er ngii a misang. A rebulis el rokui a mo uniform, e mo dechor sei kid el ua lolecholt er sel bltikerreng, me sei kid el kora appreciation el mo er tirke el bulis el mla delongeled e mla merael. E sei kid el Tuesday, ng ngar er ngii a law enforcement walkathon, el lomuchel er a 5 A.M., er a medal a blil a rebulis, e kede merael el mo er a obis er a president er a Meyuns, el lmuut el mei er a blil a rebulis. E ngar er ngii a dirrek a, ngar er ngii a delmelam el kim dilalem er a last year, me ng mo er ngii a kuk oldingel aike el dellomel me se ng ua ngerang. E sei kid el Wednesday, ng ngar er ngii a law enforcement outreach el mo er aika el high school. Kede medengei, Mister Tellames, me se ng kmeda dirrek a summertime. Summertime a blo lokiu a graduation er aika el bek el skuul. Me aki di mo otmak el mong e lmuut el omeklatk er tir el melisiich er sei kid el klaudengei er tir el kirel a kengaul el bekall el okiu a omelim el rrom me a celebration, e telkib el mo melasem el olengeasek er a sebechel el klou el telemall el dubech. E dirrek a mo er ngii a outreach program el mo er a Beliliou me a Ngeaur, tia ki mo ruul er ngii er a bek el rak, bek el rak. Aki mo me aki register a mlai, inspect a mlai, issue a license. E tia mo er ngii er a Beliliou, Ngeaur, me a omdasu el dirrek er a North el Babeldaob me ng dirrek a mo mekedmokl. E ngar er ngii a kora competition er a law enforcement er sei kid el Friday, el mo er ngii er a Long Island, tia kora muscleman competition, tia kora di klekool e ng di dirrek a part er a activities. E sei kid el Sabadong, aki mo mengesimer er ngii el oba fishing derby me a family day el open el mo er a law enforcement me a rebulis. E a kumdasu a basio a di mo ngar er a Airai side er a Japan Palau Friendship Bridge. Tia kid el Monday el mo Friday, me ng dirrek a mo er ngii a roadside campaigns, el oldars a uleklatk, me se please e bom safe er chelecha el temel a summer. E ng mo betok a celebrations, mo celebrate responsibly, e lak dobes me se ng ngar er ngii a klukuk me a next year. And then ng ngar er ngii a yakiu. Dirrek a mo er ngii a yakiu er a law enforcement, el aki locha mo yakiu er a Iel er a Irrai. Me aki dirrek a invite er a boem el sorir el bo lomes, el bo loeng, el join er kemam el celebrate er tia el week. Ng kora di ikei kid me a lsekum ng ngar er ngii a ker, Mister Tellames, e ak kmal willing e happy el onger. Mesulang, Director, a kuk kora mle mention el kmo el uasei a Mo open a blil a bulis el mo sebechir a rechad el ekong e omes a ikel rokui el klekedall a dongu el mo ousbech a rebulis. Se ng oingerang el sils e ng sebechir a rechad el ekong e ng ngar er ngii a ulterekokl el temel el sebechir a rechad er a beluu el sorir me a lechub e te kora ngalek er a skuul el eko omes a ika kid el ureor el mo ngetmokl me a ikel dongu el mo ousbech e ng sebechir el ekong. Open house el all day, e ki di rullii el Monday el mo Friday, sel sorir a rechad el mei, te kmal di mei er a admin, e oker a director, and then aki make sure ng ngar er ngii a guide er tir, me te merael el mesa sel tia el blil a rebulis er kid el rokui. E a kmo ng mo er ngii a rengalek er a skuul, kora ngalek er a elementary school, ng ngar er ngii a class er tir el sorir el eko ng dirrek el sebechir el. Te kmal di mei el mo er a admin, kmo se kemam a mei el somam el omes a blil a rebulis, e aki make sure ng ngar er ngii a guide er tir, e te tmuu el mo meliuekl e mesa a blil a rebulis er tir el rokir. Chelechang e director, e se kid el walkathon el mo er a uriul, se ng kmal di dedicated el mo er a rebulis, el kuk di rebulis a mo participate, me a lechub e ng sebechir a revolunteers el. Aki invite er a public el rokir a lsorir el mei, e te mei er a blil a rebulis er a uchei er a 5 a.m., er se kid el Tuesday, me ng mo er ngii a registration, and then kede mo muchel er a 5 el start el merael el mo er a bedul a Meyuns sel lmuut. E sel baseball, softball. Se ng di kemiu a rebulis me a lechub e ng ngar er ngii a teams el kora sorir e ng sebechir el register e participate er a urerir a rebulis, tia el baseball, softball. Me a le di remurt er a space available er aika el kurand, e kemam a ngar er ngii a annual el tournament el tia mla start, me ng ngar er ngii tirke el champion. Sel di ildisir a teams a reflect er sel law enforcement. Ng di a lebo er ngii a taem, sebeched el scrimmage el obengterir a rechad el mei el sorir. O, director, ng betok a kora activities el se er a omenguiu tia el deruchall e ng kora betok a happening el mla dubech. E ng di mla er ngii sel kora organization er a ledul a se ng officer's wife. Se ng dirk active, el kora ngar er ngii a rebulis e kora help el support each other, se ng dirk ngar er ngii el organization. A kumdasu e ke refer el mo er sel COPS. O, ng COPS. Coalition of Police Spouse. O. Ng diak, ng kora dormant er chelecha el taem, ng di aki kmal omdasu er a lmuut el, ngak a dirk 3 months, ngak a bo kues aika kid el rokui el programs el ngar er ngii. Ng di ng tia el ta er a kiram el smisichii as a family er a law enforcement me a blil a rebulis. O, isei kora mla er ngii el program e director a ngar er a mei e kora kmal mle ungil e ng mle klou a kora other support e mo er ngii a awareness el kirel a urerir a rebulis e kmo ng kmal meringel. A lomam a kora oker er ngii a kora, sel kis a kora mo lotkii se kid el organization. I said, behind every strong woman, there's a man. Ke kmal mesulang e director, ng diak a kora kuk di soam el ouchais el mo er a rechad er a beluu me bo lodengei e kede kora mla soiseb er a weekend e merael aika el mei el graduation. Oi, ak mla, I believe ak mla oudurokl a bebil er a tips el eko er kau, mesaod er a reckless driving, me a DUI, me aike el kelebsengel, e kemam a kmal oumerang e remurt er a prevention mode. Prevention mode, aki enforce aike el mekekerei me ng diak el dubech a klou. Me ng ngar er ngii a bebil er a teletael el chelecha el diak el sal ungil behavior er a rael, aika kid el kora dechor a btil a mlai, me a mengabel er a ngalek e omekall, me aika kid el diak a license plate er kau e ke merael, me a obstruction er a driver's view, e ki mla remuul a, ki mla kudmokl a ureram, me aki mo start el cite a ilechang. Le ng aike kid a lead el mo er a meklou el negligent, a lechub e ng reckless. E tiang a connect el mo er chelecha el summer. E kede medengei el kmo se ng di summer me a holidays, Christmas holidays, e ng betok a celebrations. Me ng aki melasem el melisiich er a presence er a rebulis, e prevent er aika kid el meklou el telemall me ng diak ledubech, el okiu aika kid el enforcement. Me ki di olengit er a buai el kmo se, please, e bo m-understand el kmo se ng diak el di el ta el kid a ngar er a rael, kede betok. E aika el bla bo merek el bla de ues, kmal klou a sebechel el metemall. Me ak ulengit er kid el rokui el kmo se, please, e mo olengeseu er kemam, e kemam ki mo olengeseu er kemiu, e de make sure e mo peaceful tia el summer, El mo lmuut er tia el rokir el 2021 to 2022 el year er a skuul me a celebration me a kuk temed er chelecha el taem el ngar er ngii. Ke mesulang Director, tia kuk di last el mle kuluuchais er a ta er aika kid el public statement me a lebo el sel taem er a la point er kau el mo director er a few days er a uriul e kuluuchais el kmo ke mle kora reorganize me a lechub e ke mle shuffle er a rebebil er a police force el try el increase er a patrol me a, se ng diak el sebechem el ouchais el kmo ngera kora mle dilubech er aika kid el kesai el klebesei er a uriul er a bom director. Mister Tellames, ng mera el mekesai a rebulis. Ng ngar er ngii a kora el 13 el vacancies er chelecha el taem el ki melasem el fill in. E a mo ngesonges a rebulis el ng diak kim ungil organized el target aika kid el kakerous el ureor. Ng diak el sebeched el di odak el rokui e me ta er a rebulis e kmo se bo mkedmokl aikang. Me ng ta er a blak mla mekedmokl a traffic a kmal di traffic. A shift a kmal di mla complaint. Chelechang ng ngar er ngii a DUI enforcement team el oureor sel mostly sel klebesei. El kmal di concentrate er a DUI. E sel bo el blerk el uaisei kid, betok a ureor, ng di dirk mekesai a rebulis el meruul aika el mengetmokl aika el ureor. E tia a mo melemolem el urered el melisiich e menglou er a sel sebechel a blil a rebulis el kudmeklii, el make sure ng blerk e diak el di lomes er a D1. Me ng chelecha el taem ng mla mo start el ochotii me se ng ungil ureor. Ng ngar er ngii a rebebil a mla, ki bla tomel tir a uchei er a accident. Yes, me kid el ng te locha mo melai a klebesengel, ng di tia diak el ungil behavior, ng kirir a chad el mo di ngii el mesang e mo self restraint e discipline, me lak el kuk sal chengelakl el kuk end up el mo danger el mo er a rebebil er a rechad. Ng uaisei, tia kora last. Aika el recent e kede kora dirk rirenges a chisel aika el drugs er a beluu er a Belau. Ke mle increase er a ureor el kirel tia kid el ureor el merrob a mekngit el kar er a chelsel Belau el dum, aika el recent days e kede mla remenges a chisel a betok el news el kora meklou el kirel a drugs. A drug enforcement a kot el specialized el ureor. Ng ta er a ureor el a rebulis a kirir el tuobed el mo metik er ngii. Ng diak lokii aika el bebil er a blil a ureor er a rebulis el complaint and then ke tuobed. Me ng sebechek el ouchais er kau el kmo se a chelecha el taem a klisichel a ureor a kmal di ultuil er aika el experience el since 2014 el mei er chelecha el taem. E a kumerang me se kede lmuut el merael el mong, e ng lmuut el merael el mo mesisiich e mo ungil. Aika ta er aike el ureor el diak el sebechem di kora di mecherei el lmuut el mo meruul a bebil er a ureor el lmuut el mei. Kirem el di omes er ngii er a bek el taem. Me I guess a answer el eko er tia el kerim a diak el sal kmal increased, ng di ng focused. Focused e blechoel ngar er ngii a mengkar er ngii. E aike el bilis el mo ousbech, ng ngar er ngii a bla lengesuir er tia kid el ureor el moruul er ngii? Oi, aika el bilis a dirk mlo commissioned er a probably February or March. Me aki mla ousbech er a jail, and I think limited el mo er aika kid el incoming el remittance me a packages. E dirk a training er tir a dirk merael. Again, aike kid a ta er a assets. Me bo dobleketakl e a bilis a ungil, di bilis a diak el bo el solve er a problem. Totality tia el dongu me a rechad me a llach me a support er a beluu, e sei a sebechel el kudmeklii a ungil ureor. Me mesulang Director, ng kora di mle kid el ngar er ngii a soam e tia kora di mle kirel tia el Police Week e el ngar er ngii a kora soam el lmuut el last el mdung el mo er a rechad er a beluu me ng ousbech tia kid el taem. Oi, me mesulang Mister Tellames, me ng di soak el mereng a sulir a leaders er a beluu er a Belau, a President, a Senate President me a rechedal, me a House Speaker me a rechedal, me a cabinet members, me a rechad er a beluu, me kemiu el media, me a rechad er a blimam. Kom kmal mesaul er a support er kemiu el mei er kemam, le lsekum ng diak tilechang, e ng kmal meringel a ureor. E ak dirrek el lmuut el olengit el kirel tirka el mla bulis, e mla mo merek el oureor, kuk mla mo merek a temir, e kuk mla merael a delongeled, e lak dobes el kuk sel mle temir a longkar, e a beluu a mle selbechakl. Chelechang kuk temam, me aki kuk mo sel kurbab el sebechemam. Me ng ak di kmo se Happy Police and Law Enforcement Week, e aki melemolem el meruul sel kot el kurbab el sebechemam el kirel a beluad me a rechad er a Belau. Sulang.